Tere, minä olen Johan ja tänään mä näytän teille, kuidas voistita veelyste kartti. Se on selline. Nii, hakkame pihta. Kõigepealt tuleb paper murda pooleks. Lahti voltida ja teistpidi pooleks. Siis ma voldin kõik nurgad keskele. Nüüd ma voldin ülemise ääre keskele. Ja alumise ka. Nii. Nüüd ma voldin lahti need. Ja ülemise ja alumise nurga voldin. Nüüd ma voldin need ääret keskele. Ja lahti. Nüüd hakkan ma seda kokku panema. Selleks võtan need ääred üles. Ja siis. Nii. Panen nimi. Niimoodi. Ja teisega ka sama lugu. Ma voldin selle alla. Voldin alla, nii. Ja üks pool on olemas. Nüüd tuleb teise poolega samamoodi teha. Kõigepealt voldin need lugad sisse. Pööran selle siia peale. Nii. Ja ilus karp on valmis. Ja taiga!